les presentaré a su querida maestra Diamelis León. Muchas gracias, María, por la presentación. Hoy tenemos una clase muy importante. Hoy hablaremos sobre los sonidos que conforman la consonante M. A ver, ¿cómo suena la letra M? Cierren su boquita. Junten los labios. Como cuando mamá nos prepara un rico y delicioso sándwich de jamón y queso o cuando lo comemos con helado. ¿Cómo hacemos? Delicioso, ¿verdad? Aquí tenemos la M mayúscula y la M minúscula. Y ahora vamos a unirla con la vocal y así formaremos los siguientes sonidos. La M con la A, ma. La M con la E, me. La M con la I, mi. La M con la O, mo. La M con la U, mu. Mi, ma, me, ama. Excelente. Ahora formaremos nuestra oración. A leer. Mi mamá me ama. Luego, mi me mima. Leamos de nuevo. Mi mamá me mima. Excelente, chicos. Esto es todo por hoy. Y recuerden, el sonido es Nos vemos en la próxima clase. No sin antes recordarles darle like a nuestro canal. Bye, bye. A ver, amiguitos, y como dice su maestra Diamelis León, ¡a practicar!